Ɖe Mawu gbale ƒoƒo egbea? Wòle biɔ ɖokuiwò se nene bena est-ce que Mawu gbale ƒoƒoa? Mawu le ƒoƒo nam a? Ɖe Mawu la te ƒoƒo nam tsã? Question wɔn le biɔ ɖokuiwò ewɔ. Egbea ŋva be manɔ ɖoeŋtia. Ɖeke wòfɔ nam ɖo? Bonjour, bonsoir. Ok. Le Biblia mea, míkpɔe be Mawu ƒoƒo na amewo le nubabla xoxoa me ke woyɔna be Ancien Testament. Biblia womɛ ɖo teƒe ameve, Ancien Testament kudo Nouveau Testament. Ancien Testament le ƒoƒo so e kadodo ke Mawu ɖo kudo ebe dukɔ, vɔa etsã dukɔ ɖe le gaƒoƒoa me. To dukɔa dzia, ese révélé na ame sia ame, enyi Israel be dukɔ. Eɖo kadodo ɖe kudo wo, míkpɔ ebe kadodoa wo kekeŋ ele Ancien Testament me. Nouveau Testament, Mawu va ɖe eɖokui fiɔ e xixea sigbe Yesu Kristo nene ye be va xixea me ye va e Israelviwo gbɔ. Ke be va Israelviwo gbɔ eɖe eɖokui fiɔ sigbe Yesu Kristo yi ke nyi Mawu be vi nene. Eye to ewɔ dzia xɔname xɔxɔ be message eyi na dukɔ keke le anyigba dzi. Fifia ɖe, ɖe Mawu vi la te se Mawu be gbea? Wò Mawu vi ke le kpɔ ma, ɖo la te se Mawu be gbea? Biabia ke ŋdi mawɔ na wòa eye nyi be, ɖe wòle sûr bena Mawu wòdo gbe ɖa be Mawu se gbedodoɖa oa? Ɖe wòle sûr be ko biɔ nya Mawua Mawu sea? Ɖe wòle sûr be ŋko gblɔ na Mawua ese na wò tutua? Parce que fi ke biabia va vana le be est-ce que Mawu le ɖo enya ŋuti na ma? C'est parce que souvent mi xɔena se ŋutɔ tsã bena míabe gbedodoɖa Mawu se o. Ne masɔ kpɔɖeŋu na ame ɖe nɔ anyi le gbɔwò ko ƒoƒo nɛ eye wòƒoƒo nɛa wòbiae ŋɖe alo wòle gblɔ nya ɖe nɛ. Nenye be amea se nya ko wòle gblɔa, wò fetɔ la nɔ tɔ te kpɔ ɖu eŋuti, n'est-ce pas? Eye edziedzia amea la ɖo eŋuti nɛ o. Ne amea ɖo eŋuti na wòa, c'est parce que wònyae be wòbiae ŋɖe ye ŋuti wòle tɔ te kpɔ ɖu eŋuti. Souvent kristotɔwo dona gbe ɖa vɔ ŋutɔ na te kpɔ ɖu eŋuti ŋutɔ tsɔ. Ŋke o parce que womele kpɔ Mawu o alo woxɔe se ŋutɔ tsɔ be woabe gbedodoɖawoa Mawu le se o. Vɔa ŋdi magblɔ nɔ be xɔse manɔe mea mi mate ado ka kudo Mawu o. Mawua enu makpɔmakpɔe. Ŋke ŋuti mi xɔe se be elea, ele existea ye nyi bena ewɔ mi ɖo ebe nɔnɔme nu. Nenye be wòle kpɔ ɖokuiwò eye wòle kpɔ nɔviwòa, nyi be wòɖi so dziƒo alo wòbu zi va do ɖea, Mawu ɖe le ke le makpɔmakpɔ me vɔa enana nu makpɔmakpɔwo wotrɔ zuna nukpɔkpɔ. Nu kewo mi kpɔna oa, eya yɔna wo be enukpɔkpɔ. Eye esena míabe gbedodoɖa nenye be míawo ya mído gbe ɖa nɛ. Vɔa xɔse kpoe nu si enu yawo kpata la to so. Donc míayi livre de Hébreu 11 le verset 6. Ele gblɔ be or sans la foi il est impossible de lui être agréable. Ame ke nyi lui le funɔ Mawu ye. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Xɔse nyi nu sia nu. Xɔse manɔe mea, mi mate xɔe se ŋutɔ tsɔ. Mi mate nya be míabe gbedodoɖawo le se o parce que wòle wòle do gbe ɖa na ame ɖe ke wòmle kpɔ. Fifia, ne ava nɔ te kpɔ ɖo eŋuti eye ne ɖo eŋuti ava axɔe se be ã ŋke mle nɔ te kpɔa ye ava, ɖo eŋuti ke mle nɔ te kpɔa ye ava, gbedodoɖa ke mle doa ya be ɖo eŋuti ye ava. Eke wɔ ŋɖo la xɔe se be ẽ mle do gbe ɖa na ame ɖe ke nye mle kpɔ o. Vɔa enu gbogbo ɖewo le ke wole entourem ke certifié be ele. Eye ne wònyi kristotɔ tsɔ ŋxɔe se be wòto ŋɖewo me va yi ko la kpɔ be Mawu be asi eye nɔ agbe wò dzi. Mawu manɔ emea, womagbanɔ fi ke wòle o alo womagbanɔ anyigba dzi ŋutɔ tsã o. Mía ame ɖewo eɖe mí to le dɔléle si me, eɖe mí to le kukpata si me, mía ame ɖewoa eɖe mí to le accident si me, eɖe mí to le nu sesẽwo me, fukpekpewo me eye be kɔ mí do teƒe ɖe egbe. Ne nye be tu es, tu fais partie de ces genres de personnes ke Mawu ɖe wò to le nu ɖewo mea, ke hã normalement wòxɔe se be Mawu le. Ŋdi la encourager ame ɖe le gaƒoƒo ya me bena ne enyi be wòdo gbe ɖa nɔ tɔ te kpɔ ɖo eŋuti parce que ame ke dzi Mawua eɖo la xɔe se be ele, ele exister. Voa ŋusẽ te ɖo funu o. Il rénumère ceux qui le cherchent diligemment. Eɖonɛ teƒe na ame kewo dinɛ alo ame kewo do gbe ɖa nɛa, eɖonɛ teƒe na wo. Teƒeɖoɖoa nyi ŋkɔ, enyi ɖo ŋuti ke be la sɔ va na woa. Ye nyi exaucement ye wogblɔna. Ye nyi be ŋke wòle tɔ te kpɔa, ela ve eme nɔ. Ye nyi be nuke wòbiɔa, enya ke wòbiɔa, ela ɖo eŋuti nɔ. Ne wògba yi Jérémie 33 verset 3 wole gblɔ be ŋkɔ yɔm eye matɔ na wò eye maɖe nu gã kakoko ŋu nyɔ wòasɔ fiɔ enuwawla ko ŋu nyɔ wòasɔ fiɔ. Efiɔ be ne wòle dzi la ku nu me enuwo le dzɔm le se gɔme o wòle dzi la ku nu mea ɛ̃ ele possible be abiɔ Mawu eya ekpɔna ekpe aɖiɖevi yibɔ le kpe yibɔ dzi le zã be tsitsina. Enya amegbetɔ ɖe sia ɖe be dzime ne wòle dzi la biae nuwawla ɖe, enu ɖe le wawla do woa, fikɔ la yi o, Mawu gbɔ kpo la yi. Eye ne wòbiae, ela ɖo eŋuti na wò. Enu kewo wòbiɔ ŋutɔ tsɔ ela ela sɔ problema be gɔmeɖokpea sɔ fiɔ leke be vinye kpɔ enu ya ele dzɔ eya. Leke be va nɔ susu ɖe kpoe la to tame nɔ ŋgba susu be ela va do ɖe alo ela va ela ela va zẽ do leke bena ɛɛ evinye solution ya ao gaɖewo mea susu ɖe kpo be nyina gbɔgbɔ kɔkɔe la sɔ va calmement. Kpɔ la kpɔ be yele kpɔ ɖo eŋuti na ŋke yele bu xoxoa ebe ɖo eŋuti eya le va na ye. Wòle akpɔ be o eye ne susu wɔm tsɔ va enana enana conviction, enana paix, enana calme, enɔna posé. Mu xlẽna e dzitsitsi va nɔ, mu xlẽna e e e hehe va nɔ, mu xlẽna vevesese va nɔ, mu xlẽna e e mu xlẽna confusion va nɔ. Susu ke Mawu sɔna réponse ke Mawu sɔna na mea, exlẽna paix va na. Réponse a xlẽna paix va na. Ne wòle dzi la nya leke be ɖo na e egbedodoɖa ŋuti wɔm le gblɔ nɔ. Exlẽna paix va na ye paix wɔm ke be sɔ va na ewu na nugɔmesesewo kpata. Ne wògba le to vevesese ɖe tsɔ mea, metsã ne sɔ paix wɔm va na woa, ela na be dziwò la fa. Ela na be wòla se nu ke le dzɔa gɔme. Enuwawlawo be le ɖe fiɔ wɔm. Mawu ne yrɔ. Míagba do goe. Enye nɔviwò Shalom ye. Bye bye.